1 tarík, 3 mac, 2026. Acá gorí de Rohingya bái beradar ókkol bála asó, dua gorí de Allah bekkúnore bála rakíbolla, hefazotor mazé rakíbolla, nizoré nize siníbolla. Allah añáráre duniyair mazé di feçáiye, hár boni Adamor nosolotti zetor mazé di feçáiye, hár insán zati duniyair mazé di feçáiye de hísafe bekkúnor ekkán zimmadari tákibo, hér bútore añárar ekkán zimmadari asé, añárar ekkán hók asé, añárar ekkán rait asé, te endilla añárar ekkán woton asé, añárar uggwá koum asé, añárar uggwá din asé. Te hísafe Allah ye añáráre yó de insán zatir bútore duniyair mazé di feçáiye Rohingya koum hísafe añárattú ekkán híyanore sinon, báfon, buzon, solon, híyan ekkán añárar hók bono. Toi Allah ye bekkúnore bála rakók, hefazotor mazé rakók. Hotá hoitó saidde, ete to hók hotá hoilé thok bezar en hoó, guccá uçí zagói. Tohón aijkal bidecór mazé muidda cóoriya, bidecót aiccé de ítarattú siyasot beci. Bidecór mazé zetará aiccé, hítara salak ó, siyasot ó ba de héndilla bec. Decór mazé asé de hítara bekuf mikká, héndilla mikká, hé hísafe dahá za. Baade hoitó saidde, añárar koum, añárar koumor nakamiyabi kiyólla híyanore zodi añára talac gorí sair hoóde óile age mor héçe ottú lomá na. Mui zodi Arkanor zobinor mazé tákitum, mor koumolla, decólla, miçilla, zobinolla ekkán practically ham gorí faittum. Dec félaiyóre dáiya yon hén hoóde óile híyanor homi koum ziín decót asé hítaralla, maa boinainolla, zobinolla homi hámaha óiye. Te híyanolla hoitó saidde añárar koumor homi óiye de, ziín salak buli hoór, baforottú eto maincé uggwá mesalot hoóde salak hoó bidai duñrai diye. Mesalot hoóde kiyá? Hamai tamai baade salaki gorí ar hamai tamai kuttái ziín góror mazé bekuf asé, ítarare salak gorí faribólla, héndilla gorí ar salak hoó dibar anne. Héndilla kiyá wakiya na niya hoó. Te salak sotur gín bidec de aiccé en hoóde óile ar baikka ziín salak asé, ítara decór mazé tabbe goijjé en hoóde óile, tabbe gorór en hoóde óile, te añárar Allah duniya yiánor mazé di feçáiye de ekkán zimmadari, hár koumor ekkán zimmadari asé, decór zimmadari, koumor zimmadari, dinor zimmadari, femilir zimmadari, faijjar zimmadari, héndilla hár kiyór zimmadari, hár koumottú asé en hoóde óile añárattú accíl de no. Añára hár zimmadarire fissá cúri diyére, ceraf bana mofad nizor híyan loiyére zodi solafira decót asé de tabbe gorí de ítara yó moksod síyan, bidec giyé de hítara yó moksod síyan. Hé hísafe añárar age homi zargín tattún dehá fore, añára nizor homi nize no dekí. Yá salak sotur barik ziín karate mastor, boksar mastor, héndilla, ete eskulor mastor, madrasar moloi, te héndilla ziín salak sotur biznes wagaira gorí zane de, héndilla manúic ín bekkún tuwai sar en hoóde óile bec bák dai decót félai giyé. Te ar kessú asé en hoóde óile hítara decór mazé ki gorédde nize kamiyab óibolla buli hoiyóre faijjare nakam bana félaiye. Héndilla silsila híba loiyóre añárar laf hoddúr óiye, gunari hoddúr óiye. Híyanor mazé añárar komzurire Mog Bormaye dóri faijje. Yá Moge añárare mamu dhaki de, dóttor mazé hála dhaker. Ziín decór mazé accíl hítara Mogore mamu dhaka, bodda dhaka, baba dhaka cúru gorí félaiye de héndilla mani bec bák noóriya kessú. Híyan loiyóre ziín ki añára tuwaiya Mog asé, hítara añárar hálotoré buzíyóre tará powerful óite héto deri no lage, tará power óite héto deri no lage, kiyá komzuri dóri faijje dótolla añárar. Añára óide dóurar bútore ói giyói, hítara dóriya no. Añára óide hítarare, tará añárar mamu dhakiyóre solto zagar mazé, añára hítarare zetor mazé baf dhaha dóri félaiye, hítara hoódde hítarar komzuri dóri félaiye, ehón añára dec loitiye honó ekkán baza no tákibo. Te híyan ítara komzuri dóri faijje. Hotá hoitó saidde, uggwá insanottún zare tattú sinonnan zorurot beci. Mui zodi more sini no faro more hoóde óile mui ar ekzonor hálotoré keéngorí sino more, ar ekzonolla keéngorí ham goró more hoiyóre, ar ekzonolla koumolla ham goró more hoóde óile yían namumkin, yían ói no fare. Tótolla hoitó saidde, ziín ehón duniyar hál halot ókkol soliyaré aiyéra, ehón dekór dóro, duniyar hálotor mazé Iranor mamala dekór, góror bútore honnánot asé, hoddúrot, keéngorí, keén óiye dé, dhác gorí ham híyot ói giyé yían. Keéngorí óiye, Uggwá ibrit hásil óibolla hoitó saidde, ibrit hásil óibolla hoitó saidde, sai abar giyatiya no goijjó. Yián komzuri asé de hotálla ham yián direct honnánot hoddúrot keén ói faijjé. Accá, yián añárar moudu no, yiánore kinare ero. Añárar amiror muhtaram Háfez Ataullah sáb. Híyanor mamala loi yián loiyaré kessú buzí faro. Onora bekkúne hoi faro de, manúic íba ek zagat zobinor zolot accíl, osustho obostár mazé accíl, ocúkor obostár mazé elaj gorá forer, hé hísabe híba zailla, héndilla mani zagar mazé zailla boni fare de, héndilla zaillar foriso di, baade ekkán zagar mazé, híyanor mazé elaj gorér, yá honó ekkán gorér. Toi keéngorí hoi faijjé yián, Iranor mazé ziyán mamala óiye, híyan loi uán loi aró dur forok de no. Forok de no. Híyano borabor location loi zaiyaré na bole ai. Toré tuaidde añára endilla endilla la toré tuaidde. Toi yián goijjé hone? Koume goijjé. Dahái de óiye yó koum, híyanor mazé thiañ hóssa goríyaré bifotot féloiya yó koum. Toi añára gail dir haré? Gair koumoré. Añára gail dir de haré? Social mediar mazé gair koumoré. Jiníccán báfi no saidde. E jiníc yián endilla zagat keéngorí, endilla special zaiyaré en obostár bodoilla, endilla hálotor mazé uggwá family dór gorí zindigi gorédde, elaj gorédde, endilla obostár mazé direct zaiyaré, yián mazé zaiyaré, ai toré lager, toré tuar, toré loi zaito hoiyé, hoiyaré keéngorí loi zaigói faijjé. Er bútore mamala ki? Er bútore mamala yó de héndilla asé. Toi hotálla añára Ruáingga koumor nakamiyabi, añára uin no hoóir bere uikká Iranot ere ure híyan añárar mamala no. Hí fura dine Islam mane de hín bekkúnor mamala. Hon aiyé de age kec baade dorbec. Héen uggwá no hono murubbi ókkole age añárar masala. Añárar nakamiyabi óiye de uggwá decólla self defense goríbolla aijjattú 85 bosór zindigir mazé saccái goríyaré uggwá zibá zan Arkanor zobinolla, koumolla, dinolla zan dibolla buli hoiyaré uggwá team uçér hoódde óile híbaré nizor koume fúraibolla kucíc goijjé, híyanor mazé Borma hókumote sáñt diyé, Moge sáñt diyaré nizor koume fúraiyé. Abu Ammar Jununir mamalar mazé yó añára gail didde oinno koumoré, Mogor ham yián goijjé de nizor koumor bútottún. Nizor koumor bútottún ziíne muúnti zaiyaré mukabela gorí gorí no fare, hítara fisóttu dara diyaré hoódde goijjé endilla. Ami hoitó saidde, hín Allaye ziyán goríbo, yían bálailla goríbo. Uggwá Allar hás bonda, Allaye ador goré de héndilla uggwá bonda hén hoódde óile, zibáre Allaye adoror nozore saá, añára fúnidde alem ulamattún, híbaroré imtihán aiyé. Te hé hísabe híba imtihánor cíkar óiye, Allaye incáallah behétor gán goríbo, rehá goríbo incáallah. Te rehá gorá hén hoódde óile, Bangladecór mazé notun sorkar aiccé. Bangladecór mazé tottobadi sorkar accíl, Daktor Yunusor sorkar. Wokto híbar mazé añárar amiror muhtarom bifodot foijjé. Ehón noiya sorkar boinné. Social mediattún WhatsAppot hotá hoiyaré añárar amiror muhtarom zibáye Ruáingga koumoré morotfuaindór sífot ki, híyan cíkaiyé. Morotfuaindóttu ki gorá foré de yían cíkaiyé. Arkanor zobinor mazé lamba thaim 80-85 bosór ham yían hámaha gorá foribó, muúntun Arkanor zobinor zetodin azazi hók no fai, totodin gorá foribó de ham honnán yían. Ze uggwá insane híyan cíkaiyé, manúic híballa kessú duraduri goríbolla hók hámaha no bone. Bone to. Bonilé híyanor ekkán sistem torika asé, holla duraduri goríbolla. Duniyaittún mamala yían duniyai lebelot gorá foredde hotálla. Social mediar duara na bole añárar amir sábore eri do, héen hoilé zodi eri no de óile, híyan kanuni mamala, kanuni mamala, kanun loiyaré gorá foribó de hotálla. Hé hísabe zetará social mediattún gali gulic gorí ham gorí no farer héen hoódde óile, kanuni mamala kanun loi gorí felibálla uggwá organization, uggwá Ruáingga koumottún 12 lak asé de héntun. 12 lakor héntun uggwá thim boniyaré híbare duniyaiye sine de héndilla, duniyar muúntu zai boi fare de héndilla, duniyar loi hotá hoi fare de héndilla uggwá thim hámaha táka foitto falla Ruáingattú. Thim híbaye gorí faribó de falla noiya bortoman sorkar híba ma, híba ma zaiyaré añárar uggwá endilla uggwá murobbi. Añára gura Ruáinga koumor uggwá murobbi, Ruáinga koumolla ekkán azad faibolla, cánti faibolla, Ruáinga koumolla uggwá jan dibolla redi óiye de uggwá héndilla uggwá hasti. 100 mazé 95% maincé híbare fosón gorédde, híbar rihá saádde héndilla uggwá hasti. Manúic híbare añárattú rihái sai endilla endilla héen hoiyaré híyar mazé zai fare de, kanunor torika loiyaré héndilla uggwá thim lage falla íba añárattú asé né honó? Táile yó náifan gorí táikki, táile yó nozorandas gorí táikki, táile yó dóro añáttu nolager héen hoi boi táikki, bonile yó dóro hítara añáttu nolager, hítara ke bona forer héen hoi boi táikki. Tó zodi héen hoi boi táikki héen hoódde óile Amir sáfore, háwarore mamala zetó ma boni giyé goi híyan mamala kurt hañsarir mazé za foribó de, kurt hañsarir mazé foóñsa foribó de, honnúa foóñsi faribó, híyan har ham, híyan tohom sohom añárattún saá foitto falla, añárattún ze etó Amir sáfor obodan yad táker héen hoódde óile, Amir sáfor ehsani yad táker héen hoódde óile, añárattú hom sohom jiníccán do honnántu óibo de mamala yián, keéngorí gorí faribó de, hone gorí faribó de, social mediar mazé hotá hoi gorí faribó né nofaribó? Bangladecór zobinor mazé hórtal gorér héen hoódde óile, hórtal kiyólla goródde, ikká aiyó, hórtal goródde héntu 500 murubbi aiyó, héen hoódde óile 500 murubbi dhake de héndilla murubbi táa foribó falla, murubbi hín bana foribó falla. Asé né, asé né, añárattú asé né? Táa foitto falla. Hoódde zar hame taré saze, foror hame laçí saze héen hoó. Amir sáfore Bangladecór zobinor honókka hóti yó nógoré, Bangladecór zobinor tákiyaré honóggua maincóre luksán ó nógoré, héen hoódde óile híbare Bangladecór zobinor mazé, zetór mazé híbare dóriyaré raikké. Toi hé halotor mazé kiyólla raikké, ki goijjé de, híyanor sebob diye ki baza? Añárar decór óile añárar decólla, koumolla azazilla awaz tulle. Azazilla mehénnot gorér. Híyan arekkán decór mazé híyanore arek dhila goríyaré, plan diyaré bazai diye. Toi ar hodún manúic zodi héndilla óde de híbar fúañre ham goijjé de manúic híin híyan zaiyaré ham gorí faribó né? Híballa duñri faribó né nofaribó? Héen hoódde óile politically hodún manúic laibó falla, híballa duñribólla. Híin tin ekka gorí nolaibo né, hók hotá hoilé honó gail tail de nohó zani ite. Almuhim, gail dilé ocubida nái, ruza mac kale nodibó falla hoó zani. Hotá hoitó saidde báiyain, ziín zar ham tattí gorá foré. Amir sáfolla fet furer héen hoódde óile, Amir sáfolla Bangladecór zobinor mazé hórtal gorér héen hoódde óile, uggúa Bangladecór zobinor mazé politically team uggúa boinna óit fara asé. Híbattún zodi ibár kurbani Ruáingga koumolla hásti biyák mithái di baade ibár kurbani híanoré yad asé héen hoódde óile, team híba zibá Bangladecór zobinor mazé boinné 12 lak koumor bútore zibá politically team boinné buli hoór, híbattún ibálla mehénnot gorón, duñron, juab sal gorón, héndilla ekkán rasta torika asé de yíanttún zonnán zorurot bicí falla. Hók falla gairot táile yían gorá foribó. Arekkán hotá hoitó saidde, mano, ziín Bangladecór mazé añára Ruáinggar fuain, macállah, ehón social mediar mazé añára bari kolaiya, mani ere social mediar mazé ziín salak, mui social mediar mazé asé hísafe more do hóbor diyé, bicí bari kola. Bari ki na azazi gorí faribó, azazilla mehénnot gorí faribó de héen no. Ze tará mehénnot gorí faribó, taráre kissú sáñt di faribó, help gorí faribó, hé dur. Kiyá añára besalak ói bidec de aiccí, hom salak kine gorí faribó de decór azazir ham híyan. Hí horé Bangladecór zobinor mazé 12 lak asé de hér bútore. Agottí aró ya ekka gorí hálotor bodoillé, agottí aró ya ekka gorí hálotor bodoillé, híyan ki? Añárar decór mazé ziyán ekkán somaz hoóde ekkán sis accíl, híyanor mazé añárar decór mazé hámaha ettór maçáro noóito, iíno gorá noóito, ek somor mazé kiyá somaze kontrol gorí felaito de hotólla. Somazor maiddome ham yían ói zaito de hotólla. Zulum, zena, ei sei, dherela diya ikká gorá, híinor mazé somaze bisar gorí felaito, zena goijjé, dherla dito, baade híbare, baade ikká tikká gorí aró bisar ói zaito. Beci bák hañsarittú to zano óito kiyá somaz accíl de ótol. Hé somazor manúic zeto Bangladecór zobinor mazé aiccé, híjorot óiye, cestha goillé bekkún fara za. Ehón Bangladecór mazé hálot kessú bodoillé, hár faijja faijja, héndilla buzí baade, hámaha ham yián sára honó ekkán rasta nái, yián buzí baade, kessú faijja maincé mehénnot gorí aró ham gorér, ar kessú faijja maincé mehénnot yiánor mazé boittó saileyó, ziín nojuwan ókkol asé, macállah, nojuwan ókkol ziín baár decóttun bol kélar uggwá piliyar ailé, héen óile híba uggwá bodda fora aiccá fán gorér, fora aiccá fán gorér. Ziyán Allar nobiye goijjé de ham, ziyán Allar nobiye goittó hoiyé de ham ziyán asé, híyanoré nozor andaz gorí aró ek sáide eri bol kélar fisali fori giyé goi, ítarar hoitó saidde báiyain, ibá last chance. Ibá last chance. Ibár mazé zodi Bangladecór zobinor híjorot óiye de zobin híyanottú zodi nizor hók loiyaré zodi Arkanor zobinor mazé wafes zai no farór en hoddé óile, arekbar anewala nosolottú zodi híjorot ówa farór en hoddé óile zobin no faiba de endilla óibo de mamala. Kiyá Bangali koume ebaror héndilla. Yar age 77or mazé rifuzi aiccé hoódde híba 2 bosóror mamala bóle fúinni diriya. Monot no táile híya óiye duniyait Allai di feçáiye. 91r mamala híba yó ziín za fore hín 92, 93 mazé zaiye óigiyoi. Zetará no zoiya hítara híyot tágiyoi de ella hañsá hañsí. Ehónor híbar mazé 9 bosór fúrai giyé goi, 9 bosóror mazé Bangali koume bekkún buzí feli faijjé. Añára azad sóiyane, dec tóiyane, thaimot tole kuttar dóil fori tákoiya hín Bangali koume buzí faijjé. Ebaror mazé duniyaiye hoóiyaré zobin híyan diya baiyé dé. Ar baror mazé zobin nodoiyaye honódin ar zone diya bai nofaré. Zodi añár góror mazé aññí zaga nodir héng hoódde óile ar zone dese ná héng hoói nofaré, tui dese ná héng hoói faré íte. Zobin olaye, gór olaye hoódde mui kiyá ditom, tui dese ná héng hoói faré. Ebaror mazé zodi Bangladecór zobinottú zodi hók loiyaré wafes zai nofarór, héng hoódde óile abadul abad Bangladecór hál faraitó nodibó de híba. Kiyá? Añára híjorotor sífot loiyaré nosoli de hotólla. Bangladecót aái baade ettefak nuaccílam de hotólla, ebbáire ebbái mara mari, dóra dóri lagai diya, ikká gora, híkka gora, eén gora, uikká gora, bol kéla gitot diya, ikká diya, maifain bóni diya de baade doriya báiyaré zongói. Bangladecór zobinottú zodi doriyar mazé buçot uçíyaré, faraiyaré mori zargói, héng hoódde óile Bangladecót ekka gorí aró ikká nozor za. Nozor za, nozor andaz gorí félai dili, tararó de izzotolla háni no de. Te hé hísabe ziín bol kélor, volleyball kélor, kerata kélor, kerata hín añárar amir muhtarom hoiyé de, kerata nojuwan ókkole kerata cíko. Kerati cíko, boksar cíko, kungfu cíko, iín cíkiyaré Mog Bormar mukabalalla. Ere social mediar mazé nadi diyaré baade like, share loibolla hín hoiyé de no. Hín loiyaré fori táito hoiyé de no. Nojuwan ziín bol kélar ere ure tákor, thaim cóme zodi giyói héng hoódde óile dhebalor mazé matá mari mari baade ham no óibo. Dur dur sei ói zaibagói. Dur dur sei sei héndilla ói zaibagói. Uggwá insanottún diyan pehecan hámaha lage. Ekkán pehecan óilde dini pehecan. Aññí hon dórmor uggwá, dórmo honnúa mani de, hon dórmor uggwá mani de uggwá insan. Ar ekkán aññí ki koumor bútore añár pehecan ki? Pehecan híyan hámaha lage. Pehecan híyan lager héng hoódde óile ekkán card lage, to híyanor card, card. To hotólla, card híyan loiti, nam sára, pehecan sára bol kélaiyaré card loi no fare to. Card híyan loiti mehénnot gora fore, mehénnot gori baade pehecan lowa fore, koumi pehecan baade aiyé de card híyan. To yá ziín, mor báiyain, zibá gorór cúzuk muúntu no faiba, yá zibá asé, íba ar muúntu no faiba. Zibá Arkanor zobinor mazé self defense goríbolla laimma asé. Híyanor hítarar fúañre miliyaré hom se hom training wala de boni fariba, training wala. Hom se hom training wala de boni fariba, training or fil asé de hotólla. Azazi Allar átot, kamiyabi Allar átot. Lekin training wala de boni fariba. Mela maille tíya faro de héddur boni faribá de, óni híyan no gorí aró arekzonor hácor mazé bol kélai thaim borbad dile óibo de bodda ókkol, bazi ókkol. Acá gorí de buzíbolla kucíc gorí añára bekkúne. Añárar nattafakir dara, añárar komzurir dara, Mog Borma ziíne mamu dhaki tó hítararé añárattú bad dhaka foredde kiyólla, añára salakkín dec félai doón goi, ar kessú salak decót asé de híte uitaré bad dhakon, híanoré Mog Bormaye buzí fari baade aijja añárar hálot eddúror mazé óiye de eddúr. Ehóno zettáran thaim asé, Bangladecór zobinor mazé 12 lak híjorot óiye de hítarar bútore pawar bekkún asé. Zodi hítara pawar estemal gorór en hoódde óile, aijjó kessú háir asé. Zodi pawar híyan estemal no gorór, híjorotor pawar, híjorotor sífot loiyaré pawar híyan estemal no gorór en hoódde óile, anda sual ari. Acá gorí de naraz.